Hello everyone. Os dois pontos servem para fazer uma pausa aguçada entre duas frases. Baby bats can't fly. They need their mother to go out. É mais comumente usado ao listar. Some bats eat insects, beetles, moths, mosquitoes, and more. Now, write a sentence in the comment section below using the colon, os dois pontos, and improve your English.